ជំរាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់អេផ្សូតទី94នៃកម្មវិធីបបិសាទព្រីរូមសូមស្វាគមន៍ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកកាន់អេផ្សូតថ្មីបាទស្វាគមន៍យុថ្មីមកកាន់ការនិយាយរឿងខ្មោចពីខ្ញុំបាទជុនរតនៈឥឡូវនេះគឺយើងបានឈានចូលមកដល់កាន់ឈានចូលមកកាន់អេផ្សូតទី94ហើយហើយយើងខ្វះតែ6 5ទៅ6អេផ្សូតទេយើងនឹងឈានទៅដល់អេផ្សូតទី100ហ្នឹងហើយហើយសង្ឃឹមថាខ្ញុំនឹងមានអ្វីដែលប្លែកចែកជូនទៅកាន់បងប្អូនអ្នកគ្នាបន្ថែមទៀតហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនអ្នកគ្នានឹងនៅតែបន្តគាំទ្រនឹងកម្មវិធីបបិសោតឬរួមនេះរហូតឲ្យតែខ្ញុំធ្វើសង្ឃឹមថាបងប្អូននៅតែគាំទ្រហើយខ្ញុំជឿថាបងប្អូនអ្នកគ្នាថាបើសិនជាខ្ញុំនៅធ្វើបងប្អូននៅតែគាំទ្រមែនអត់អូនអ្នកគ្នាខ្ញុំស្រឡាញ់បងប្អូនអ្នកគ្នា KSK ហ្នឹងហើយយើងបានបែកគ្នាប្រហែលជា3-4ថ្ងៃ4-5ថ្ងៃដោយសារតែខ្ញុំរៀងរវល់ការងារតិចតួចដែរអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺឆ្លៀតពេលវេលាថតនេះថ្ងៃនេះក៏ប្រហែលខ្ញុំត្រូវរៀនផឹកផងខ្ញុំត្រូវរៀនថ្ងៃផងចេញវាម៉ោង10ជាងខ្ញុំឆ្លៀតសង្ខេបសាច់រឿងហើយខ្ញុំថតថ្ងៃម៉ោង2ខ្ញុំត្រូវចេញទៅរៀនថតកុនហ្នឹងមក session ទៀតម៉ោង5បានខ្ញុំចេញហើយស្អែកហ្នឹងគឺត្រូវរៀនពេលផឹកហ្នឹងមក session ទៀតម៉ោង2 10បានចេញហើយបានអូយទៅស្អែកហ្នឹងគឺរវល់មែនតើចេញពីហ្នឹងហើយខ្ញុំត្រូវដើរទៅញ៉ាំអាវទៅញ៉ៃព្រោះថ្ងៃឡើងត្រូវទៅញ៉ាំការមិត្តភ័ក្តិបងប្អូនហ្នឹងហើយអឺការបងប្រុសមិត្តភក្តិអេហ្នឹងហើយអីយទៅខ្ញុំត្រូវចេញអេផ isode នេះឲ្យបងប្អូនអ្នកគ្នាមកហើយព្រោះដោយសារតែបន្ទាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅគឺខ្ញុំត្រូវធ្វើដំណើរទៅកាន់ប្រទេសវៀតណាមដើម្បីជូនប៉ាគាត់ទៅមើលជំងឺមនុស្សជំងឺអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយគាត់ទៅប៉ែតខាងនោះអញ្ចឹងទៅអឺដែលវាចង់ទៅប៉ាកែអញ្ចឹងណាបងប្អូនអ្នកគ្នាហ្នឹងហើយហើយគាត់ត្រូវវាកាត់វាអីចឹងបងប្អូនអ្នកគ្នាហើយនៅក្នុងគេជំនាញខាងវាកាត់អីចឹងទៅហើយយើងຕົកចិត្តបានយើង reliable ហ្នឹងហើយហើយនេះថ្ងៃនេះគឺយើងមានប្រិមិត្តចំនួនប្រហែលជា8ទៅ9រូបដើម្បីមកចែករំលែកនឹងសាច់រឿងដែលពួកគាត់បានជួបប្រទះផ្ទាល់ហើយក្នុងនោះគឺខ្ញុំនឹងអនុញ្ញាតឲ្យពួកគាត់2រូបដើម្បីឲ្យគាត់នឹងអត្ថាធិប្បាយក៏ដូចជានិយាយនៅរឿងរ៉ាវដែលគាត់បានជួបប្រទះផ្ទាល់នឹងដោយខ្លួនឯងតែម្ដងបាទដូចសមមួយដងចឹងអូខេឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរយើងចូលមកកាន់សាច់រឿងទី1ដែលទទួលបានមកពីប្រិមត្តទី1របស់យើងដូចតទៅរឿងនេះគឺខ្ញុំទទួលបានមកពីបងស្រីម្នាក់ដែលគាត់បានដាក់រហស្សនាមខ្លួនឯងថាពពុយហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំសូមមើលទៅកាន់ screen ហើយនឹងនិយាយបងប្អូនអ្នកគ្នារឿងនេះគឺជារឿងមួយដែលវាជារឿងពិតដែលតកតងជាមួយនឹងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍កិនក្បែកក្បាលបងប្អូនអ្នកគ្នាហើយវាបានកើតឡើងប្រហែលជា5ឆ្នាំមុនដែលស្ថិតនៅឯសង្កាត់ព្រៃវែងខណ្ឌដង្កោក្រុងភ្នំពេញអញ្ចឹងបងប្អូនដែលរស់នៅបែបជាជាភ្នំពេញប្រកបជាស្គាល់ហើយនៅខាងនោះហើយវាមានវាផ្សារវាមានវាលស្រែវាអីនៅខាងជាជាភ្នំពេញវាមិនតាន់ដែរអញ្ចឹងហ្នឹងកាល5ឆ្នាំមុនវា2017ហើយវាមិនតាន់មានការអភិវឌ្ឍអីខ្លាំងដូចឥឡូវដែរឥឡូវមានបរិយាដល់ណាក៏ដល់ហើយបងប្អូនអញ្ចឹង5ឆ្នាំមុនអាចថាក្នុងមិនសូវមានអីណាស់ណាដែរតែឡើងដែរញោមបងប្អូនទាំងគ្នាអត់មានដីធានាទេភីច្រើនគឺគេសាងសង់ទីលំនៅឋានច្រើនមែនតើនៅលើហ្នឹងដោយសារតែតម្រូវការប្រជាជនរបស់យើងគឺការឡើងច្រើនដូចគ្នាអញ្ចឹងអានឹងវាជារឿងទូទៅវាជារឿងធម្មតាទេអញ្ចឹងរឿងការហេតុដំបូងចំណែកនារីដែលកើតហេតុហ្នឹងគឺជាមិត្តភក្តិរបស់មិត្តបងរបស់គាត់នៅណាអញ្ចឹងហើយគាត់សុំដាក់ឲ្យឈ្មោះថា B អា B ហ្នឹងគឺត្រូវបានគេទីចង់ថាគាត់មានទំនាយតាំងពីតូចនៅពេលដែលគាត់កើតហ្នឹងគ្រូដែលបានមើលមកគាត់ហ្នឹងថាកូនហ្នឹងរស់បានត្រឹមតែអាយុ18ឆ្នាំទេណាហើយអញ្ចឹងត្រូវធៀបចិត្តធៀបកាយទៅអាយុវាបានតែ18ឆ្នាំទេវានឹងត្រូវអស់អាយុអីលក្ខណៈអញ្ចឹងហើយម៉ែឪដល់ពេលអញ្ចឹងលឺអញ្ចឹងក៏គាត់ស្លុតចិត្តដែរថាគាត់អាចចាំបីបាច់កូនដល់ពេលរហូតមកដល់អាយុ18ឆ្នាំគឺស្រាប់តែកើតហេតុឲ្យដឹងយកមកមុនអ្នកគ្នាថ្ងៃហ្នឹងអត់ដឹងមិនអាប៊ីហ្នឹងគឺចង់ចេញក្រៅរហូតបងប្អូនចង់ចេញក្រៅហ្មងហើយម៉ាក់របស់គាត់ហ្នឹងខំយកសោម៉ូតូហ្នឹងលាក់ផងអីផងគាត់នៅតែទៅរកសោម៉ូតូហ្នឹងលួចចេញយកមកក្រៅតទៅបានហើយម៉ាក់របស់គាត់ហ្នឹងខឹងមែនតើដោយសារតែគាត់បារម្ភបងប្អូនអ្នកគ្នាគាត់អត់ចង់ឲ្យកូនស្រីរបស់គាត់ហ្នឹងមានបញ្ហាអីដែរអញ្ចឹងណាដោយសារតែធម្មតាគាត់ត្រូវបានគេទាញមកតាំងពីក្មេងអីគេប្រាប់ឲ្យដែរអញ្ចឹងគាត់ជឿតែបារម្ភអញ្ចឹងណាណាមួយគម្រប់អាយុ18ឆ្នាំនឹងផងលក្ខណៈអញ្ចឹងអញ្ចឹងអាប៊ីគឺជាមនុស្សស្រីម្នាក់ដែលស្រស់ស្អាតមែនតើបងប្អូនអ្នកគ្នាដែលគាត់មានរូបសម្បត្តិរូបឆោមនឹងស្រស់ស្អាតដែលធ្វើឲ្យបរោះក៏ដូចជាអ្នកនៅក្នុងភូមិរបស់នឹងគឺតែងតែចាប់អារម្មណ៍លើអាប៊ីជាខ្លាំងនៅពេលដែលគាត់បានលួចជិះម៉ូតូចេញពីភូមិនឹងគឺ
chẳng hạn sập tầm miên rương cả hai chấm bốn quạt to tầm đó mua là hai đa sao tại quạt sạt đang hơi tớp quạt bàn miên bờ mà nẹt mà chi thần tâm khi tam ngày quạt lại cả nè ngày đình du đây chẳng hạn sẽ tại quạt chi quạt bàn tẹt đây mà to cho mùi đang mà nẹt phò đang bôn đặc khi nè sẽ tại tẹt đây mà to thưa quạt đua lọ pru miên là lạn đặc đây mà bị khỏi một cái cần bay cả mà thì khô nè tết do mỏng nhưng mà trên dễ ạp ạp bẹt mua để tha nên nó chẳng rãi vô mà cho con ta chẳng rãi cô mình cao vì bà bạ đây tao bảo con mình nhai ghế ok mình sẽ làm ta thương mấy tha dụ à bi nó vì thật chẳng được cái bàn tì màu tục đại bảy đọc cho nằm thà bì nó còn ọc cắm tao bảo sân chìa bẹt nó có mình nhai có phải gì mình đưa nó cạn lang để xa bẹt nó đây ta thương mấy dụ quát vì thật nó nhưng vì mình ai từ bạch trang được bình sơn ban đây chẳng có nữa nâng này chẳng có kế bàn cho sạ sập nâng từ ở từ một là cái kế bàn từ bồ chia chẳng có nữa xếp từ dục lãng miền kế chi cắng một là cái chi cắng cắt cái này nâng xếp từ này chi cắng nâng cứ khơi xây mà nè chi cắng bay nhầm mà chi cắng cho là cái chi cắng bay pu nữa là một cắng bay chẳng có nữa xếp một cắng bay nó cái này nâng xếp từ khơi miền gì mà nè hiện sa thông một là cái khi rụp chồng xong mặt sàn nơi đi nó cứ chuyện bi nó ngày hay quất của bạn hay cần bay chụp ở như còn lang chi từ màu vài chỉ đọc chuyện hay pu cần bay nó cứ quất bạn đặt mình lại xây nâng chẳng hạn hay mình lại xây nó gọi đặt cho tôi không phun mình chẳng từ sẽ tập bay chi châu mà đó không phun quất cầu cần lấy nghĩa mưa khỏi họ mưa mình lại xây nó ngỏ xua tôi đó là thằng này quất chụp những nghĩa mọc bắp lấy bắt mình lại xây nó pi lơ tục tục con khỏi nó mong quất lăng con chọc hẻm trốn họ trời thế này là cái này chứ ta à bên nó gọi bàn nghĩa mà một đinh nhóm thơ cho này là cái này mưa chứ con sẽ ta cầm lóng bên đã con nghĩa mau với nhá mong muốn đã khơi đâu mà nó cả đá một con đang do mỏ cứ khơi như rupee mà nè xây đã nè xây nó bên đã slap cứ bay khua nó bên đang do mỏ cái khơi mà nè xây nó đang do mỏ trong này tha mà nè xây đã chi đang khỏi con nữa cứ khơi chia xạ sập nơi khẳng một con ông cứ bay thli khua lằng vắt để chẳng hạn đây đang do mỏ đôi cao để quật chụp của thân hạ trả cho lưng dần lại cả chẳng chẳng phụ nâng ở toàn đang thân là nâng mình khổ thân hạ trả cho tê ca bì bảo mạng ngày muốn thì chẳng hạn là cả chẳng nó bị phạc láng tớp quật bàn đang thân cả lấy nâng cư chìa tì tăng để khi bàn chụp của thân hạ trả cho chẳng hạn hay mà nè nâng cư mình thầm tà lôn kê nâng lấy nâng cư lôn là bênh phôn do mong là khá bị khá nè phôm chỉ cần ti tăng ai cái này nâng mà nông ấy chứ cứ quật từ lạc khuôn mà bị đâm thì nó đục thì khua nó một nơi dương khơi nhau bảy cái tay nhau mỏng hay thoải mái dương khơi chẳng chẳng slot nó nào là khnề vía vía ya một là khnề cô tại do là rám môi nâng ấy mà sân chơi sắp sọc miên kia từ lạc khuôn này mà đôi mà dạ môn nó khơi miên ở cả đời này lột bị lừa kia máu một là khnề lột máu nè nơi khổ nơi chất nâng chẳng hạn lột mà bị chấm chẳng hạn hay rồi mà sao mày kì lột mà bạn có bảy cái tịch như một riêng bạn thưa lắm còn này đây lột đang màng ngay mình đang nó sẽ nhìn giống mà hơi khá chứ nhìn khá giống mà chẳng đã pe đã xa ta miên ca luôn và lại pi à bi đang pe nhà phum có bàn tay vậy cho mùi đang pa mà bảo khó chẳng nè ơi nè ơi nè anh mưa con nè anh nó luôn luôn đau co rồi món á mấy mấy trăm tư nhà muốn bà xăng phu bon phu ấy thế cái lo ban bao nhiêu ban thu của mọi này sọc này phun không mấy gì cái khay khi ở thiên chi tám đang ở chăng á na đang là chăng chăng có ba mà bà con đang có vô prom hay có ban mua mà tệ khi cho mua này phun ban từ phơi bị thiên tôn và lần này muốn lột mau ao ở bên đang chạm chết chăng từ yeah hay đã xa tại quạt từ ở hà vũ đập một bảy cho nam đang tu bay chỉ quạt cam phơi như này quạt ở hà vũ chỉ vật trầm đang đầy đang ngày anh ấy cứ chia việt nam đối chia ấy để quạt man cha máu list dụ chỉ vật bà con cứ miền tập năng ở ai bà cày to ba nó cùng được khát ban tên là cái nạn chẳng ok chẳng có thằng con nông miền đương ra chỉ tràn tiệt đài chia đương bật để quạt bàn chụp bật đẹp to lớn đi dương châu mà đo sai đương là bao prey mật bao dương mà nẹt tiền mua là khné là sai đương mới cứ dương từ tua ban mà bị bà ôn sray mà nẹt xong hai tập ôn sray đằng ní có chung mua thằng Jessica là ngày hay chung xong hai tập quạt Jessica từ sau đây bông nhóm chàng trai mình lấy cho đến khi mọi mối để nhóm bạn chụp và đẹp to khi nông đóng cho nam people đã bấm pal nên khi nông xả lá điện mối nơi ai khát bắt tầm bông khi nông pe nắng cứ quạt riêng thạ ti bằng mối thì hay pe nắng cứ miền mặt phe bạc quạt phải chỉ buồn phèm nẹ nắng
ban mua mà tại kia và mẫu kia nó từ liên theo mặt phẹo bạc tay mặt theo mặt phẹo bạc mình tiếp làm bay tự do chứ nữa là cả tham theo mặt phẹo bạc nó khỏi khỏi sáu lá chứ là đào từ liên theo mặt phẹo tự do mà phong đào mà đào chung kia chẳng tới là lại chẳng và tại nơi theo bạc quạt nó càng khỏi sáu lá nó bây đẹp buộc quạt đào từ tầng phẹo nè nó cứ ban đào viên là bỏ sáu lá muốn được kia chứ là bay đào chọn cả từ theo mặt phẹo bạc quạt nó cứ thở đào viên là bóng sả lá hay cầm long pe để cốt ban đa từ họ tem mặt phẹo bọc đứng xếp ta cốt ban đa cắt ta ta dây mà nẹt đa sập hiệp ta nắng mưa tới là cái nạn đôi chỉ tô mày là ngày là cái nạn chẳng hết hay nó không nắng cư miên tại ta dây pi nẹt cột pi tập pi nẹt cột hay dây coi bài một tập xe những thứ ta anh coi lường rắn bài một màu mưa buộc quạt thằng pram nẹt nó dò mỏng hay sờ lọt nó cái đầu rụp hiệp để cuội khai cho tìm phần nào cái này cứ ta nó sờ lọt mưa hay là cái nạn tha địch trăng si sạch chẳng mình lại cái nạn thòm đá vô nào cái này vì lùm bạc này dễ chẳng nó bây lại quật ở đá những bộ quật ở cỏ hiền khai đá vô nào cái này chẳng có bộ quật nọ phía đá tụi mình luôn tưởng là ngay chẳng cầm lòng bây lại quật ban tự do mặt phe bạc quật hái có quật ban đào tập làm một vĩnh cứ thở đá cắt tiền năng tập đá nó bây là đá cắt tiền năng chẳng khi nào mà cho tụi ban làm phần mũi này hay mình nhẹ không cho nó tụi khi nào ban vậy tập can ta năng tập xa tập bây đá một vĩnh cứ ta năng sờ lọ mơ can là kháng chiến môn tiếng đâu môn là khi nào cứ can là cua khai vô mà sẽ ta mình nhẹ nó không cho nó nâng sẽ tạo ta năng thà ê hay tại anh sờ lắng mơ nhôm mấy nhưng mà đã qua tại anh phong hay sẽ ta mà nè nó câu nó bàn tọt đọp tật mới tập bắp cho ta nó phang do mỏng mồm nó kia sẹp ta mà nè đà quạt bàn tọt nó quạt ngao tham mất ô trong cái tham mà chấp sinh mà nè tiết nó cứ thả chồng ê anh tọt sẽ ghê thế hay ghê mình thế hoa bị nè sẹp ta khoan hình giấy kia quạt đang sai hướng bắp tham miên mà nè nó quạt khuyên khăm ao vậy chứ không mồm nó kia có quạt bàn nó mới rút tranh pì thi tăng mà lại nâng tranh màu sả lá trong vô tới chắc là bây giờ phút quạt bàn từ làm mà đó sả lá bên phim phim nữa có tha được miền cho bọ màu được khăn bị đá tăng bị đá về này màu chẳng hay quạt có bàn từ xua nó sả lá ấy chắc là tha pì muốn ra nơi nắng cư miền ta dây quạt luôn nơi nắng thay quạt bàn sập tăng pì mà khai muốn mà lại muốn bây giờ quạt đa cạn lại nữa chẳng sẽ tạo đó mong trên thực với mật phe quạt mà nẹt đại ban sau đây ai ta nâng cả đôi chiều ban toàn cả đống tập sập tập can phe ta nâng cả ban chụp cơ thể trả cho hay thua lầm bùa thôn mình tên một này hay ban mà tết khỏi máu mà đại bỏ bôn sậy mà nẹt nâng cả quạt ban như vậy tha ban slap bà đại cứ bôn sậy nâng ban từ tuôn một nẹt phe bà đại đã xa ta thôn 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 bị hay bôn sậy nâng slap ban bây giờ tết có bọn xảy để bán sạp nó cứ bán mà bây giờ sạp bọn xảy cho xảy hiểu nó mỏng thả mệt bà đây ăn ngọt ta mà anh chân nè cho người ta khăn mặt phẹo của này mệt bán ăn ngọt ta ngọt tại mệt bán ấy chân là cái đó thả anh khăn nè ai dọn bọn sạp anh chân là cái đó trong một đoạn hay bếp thả nó không dù sạp nó cứ mình dậy dùng phong khăn phong nữa hay ớt mò bọn sạp anh tê anh là cái đó chân hay vì tất khăn thả ớt mỏi thu bởi những thứ đập bê sẽ ảnh lãng của bộ quạt nòm khi nha sàn sàu trong này quạt nó có bàn tờ nòm phép mặt phép bà quạt thằng phép nạ tiến nó có bàn nòm khi nha tờ ớt thu bởi ớt khi nha hay chập tăng tay bì bê để quạt bàn ớt thu bởi cho hai máu có quạt lên bàn chụp bởi tờ ấy để bị cua khai tiến đây ní kì chứ xe đường tp rồi bà bây mà tp bà dưỡng bà đà nhà mình ấy xe đường bà phụ quát ngay đi em đây là lần này dương cho tao đó sạch ở đường là bà bây mật bà dương mà nẹ tiết đã chia bây mật khang bà rõ mà đón thấy sạch đường bà quát có nhẹ sạch mình thò mà ra đã không muốn ở cái này chụp nhầm xong bỏ mưa khao anh quát đi ok nè lời ông bà này dương cho mà đó sạch ở đường tí bay này bây mật tí bay bà dương to tay mà đón này sai đơn ý cứ nhom từ tua ban mà bị bồn pro không sống hai từ bồn pro mà quạt chmua thay vịt như vậy đơn ý cứ ban cát lá nó không chăn năm pi bồn bầm buồn chẳng bà bịp thiệp ở lỡ nó cứ việc hai chuyện đập
ពីឆ្នាំហ្នឹងបងប្អូនគ្នាដល់1ដល់2ឆ្នាំហើយហើយអង្គការជំនាន់ហ្នឹងគឺនៅតាមដកស្រែគឺមានតែភ្លើងទៀននឹងជាគៀងដែរវាមិនតាន់មានអគ្គិសនីទៅដល់លីទលំទលីដូចឥឡូវអីចឹងទេលក្ខណៈចឹងហើយគាត់ថាគាត់ជាអ្នកដែលរស់នៅខាងខេត្តកពតហើយពីមុនគាត់គឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលចូលចិត្តដើរលេងអីចឹងណាដែលលេងយប់ដែរអីចឹងទៅហើយម៉ាក់របស់គាត់ហ្នឹងតែងតែស្ដីនឹងហូបវាយហួងថ្ងៃយកមកណាកណ្ដាលចឹងគាត់ថា mình ngày mới quạt ở Darling hiện giúp tích mong và hai chi cùng buồn từ quạt ở bàn chôm mà đạp theo mình hay nó pe đại quạt bàn mà đạp theo nó cứ mẹ bà quạt trong ngày tháng nó pe đại quạt bàn chim mau bị ngã quạt khơi rub riêng mẹ bà quạt nó trong ngày khơi mẹ bà quạt do mỏng chô nó một tiếc cằn quạt trăm vai do mỏng nó một lần hay là pe quạt khơi trắng quạt đang là pe nó quạt đa đi cổ quạt chim tối nhưng mà đang đai phải chịu đa mà nó pe đại pe trắng là quạt khơi những quạt ở hiện chỗ theo một này cứ quạt kịch theo hai do mỏng trắng quạt đã xa là quạt khai mẹ vay quạt pe của bạn đã từ từ mùi tiệt đã từ đây mùi tiệt lại cái nạn tha từ ông đứng từ pu quạt đứng lại cái nạn chắc đấy chứ còn bạn đã phải chỉ từ nó phải chỉ một cả lỗ đầy bị từ lại cái nạn chẳng hay đa bạn phải cái nạn play cầm long bên là quạt bạn đa nữa hay cứ quạt bạn khơi nơi màu tật môi bị bàn vía trên mặt bị tật máu nó cái này đã rub riêng bảo vía nó mơ mơ là slay hay khơi làm sao là yên do mà hay tập bóng khmoi tăng khoản là vía lang mò nên mà chạy hiên ô tô hoa play nhưng mà bắn năng ạ khmoi trong vía lang mà bị tắc máu bên đây ta mà chạy hiên năng này giờ là vía ăn nhẹ mưa mà dương này hay chẳng quạt cỏ khơi khi khmoi tăng nơi mà bị một quạt năng sạm đáy năng chẳng á hay nó bị chuyên đáy nên vía miên play từ lấy trong này play từ mối mà tham vía ăn kia khmoi đang như thở hột bàn chẳng sạm ta quạt khi khmoi chúng chúng quạt tôi tịt đáy ạng đáy ô là khi thò mà đáy khi khmoi tắc vía trên mò sò sò ấy chạm cả liền là vậy chẳng có họ hốt bọ khỏi hốt bọ khỏi ta trôi theo mày cả lạnh mai còn vay còn lạnh mai còn đâu được vậy chẳng và còn sự mẹ cho ta còn thời ta hốt từ theo ông còn đây nơ một lần trong còn sự mẹ cho ta quất rơi rụt à chi hạt khmau trong một hốt cả là khmau trong một sẽ mong muốn là khi đang mày còn là quất ôi ta ho khmau những lần này còn là quất rụt cả vup bàn phải chỉ chiêu đam mát còn cái lấy mà khỏi pop à khmau đánh mau vào đầu như là à khmau đúng đánh tam quất đó hốt đánh mau phát hay luộc đầy mau trong mau sầm lấp cho bạch co trong vô món á là cái nào chứ hay à pê vi hốt nữa việc chuẩn bị luôn nó đầy phong bị cạch luôn và cạch bài khăn ông khỏi cả ba cạch đi khăn ông hiện được khăn chuẩn bị đây vậy chẳng là cái nào chứ cứ hà ở vô mà hay khăn mau tập tiêu một đặc nhiệm chẳng cầm lòng pê nắng cột bàn rụt tập đờ cái lại nhờ tì tăng mà cái lại đừng cứ việc đôi chỉ là cái nào thực tân ấu đáy ấu của người đàm miên miên bảo vệ buôn kẻ mạt đấy hay bên nó cứ miên tật bên vô mỏng này cái này chẳng hay bên nó có quạt thử mẹ khói lóng mà lột bị chúng ta vu linh hết hậm lóng à phật à ô nâng vô mỏng em vô mỏng hay rốt ái ô tiết bằng môn nào này nó bê phật à ô nâng tư quạt nghĩa mưa khỏi chứ có lên khơi nhà khói nâng tư là cái này chẳng á hay bà tỏa máu có một màn tì khỏi máu quạt bàn tật đó là bà ông còn bà đòn để bên nó có quạt bàn xong ông bà quạt nâng đề cho mùi chẳng hạn vô nào cái này bà ta đã xa tại ở quạt trụ không ai chụp ấy có quạt bàn tập hiệp ông bà quạt đã tha quạt trụ mày đã xa tại ông bà quạt nâng tố có chìm mình đã khai không ai đang vô nào cái này hay có bê phạc lãng còn quay nhằm cái tiếu quạt ngào này tha có chỉ giúp mình mất bàn anh họ phót à ô nâng vậy của ô nâng bật thân mà họ cứ họ phót thế họ là thật lẽ tật bầu ngay là cái này chẳng có tìm cho tìm cái thằng thằng thật hay là cái này chẳng hạn và tay tạm chạy sẵn cứ ập ngọt đi cứ quạt bàn lột phọt là cái này chẳng hạn hay yeah quạt có bàn thả lọc mà phải theo với những tờ hoặc là người quạt có bàn xong tung mạng quạt ấy chẳng hạn hay quạt bàn phép được mình quạt bàn chụp ấy chụp với những tờ hay quạt bàn xuống mạng quạt ha trong mạng dù mấy nhắn mà anh miên ban ở cho nó một tia trăm vay nhau mà là cái này chẳng hạn hay được đó mạng quạt ha thế anh cho cha mà anh sẽ cua đấy anh để lụa tăng vì màu phẩm phẩm anh để lụa tăng màu phẩm cho nên là ông sẽ có sự mẹ lụa tăng màu phẩm có thể là sao ta có hạt cho mùi nó càng nghe bảo quạt bê hay là bê chẳng quạt bàn quạt đồng thang quạt nhạc luôn bật được bằng cái bất cứ màu những màu phẩm lắm luôn phơi chỉ mạng bảo quạt nằm bởi quạt khai như rụt chẳng chẳng bà chị ai khi mượn đăng chật bảo dương chẳng như thế này yeah những cái xảy riêng là bảo bây mà tí bây bảo dương đã bị sạp máu vậy cua khai một dạng đại môn là khăn nhé. Lần này dương châu tập đào xây đường là ba primat mới tiết đại chia primat thì bốn là ngay. Xây đường bà con ấy cổ em đang môn là khăn nhé. Nhưng từ từ tuổi bàn này thì cứ quật từ tập nhau mà bật như thế mà buồn chiến thì có làm nhà mà. Lần này cứ mong pin đập là hay.
nâng ngay pin đập qua thái thuận ngay mà nó đã bài hai cái mọi tập pin vậy tập clean đôi bỏ đòn là u với những cái này nói riêng cho mà đã xảy ra chuyện tì bốn là ba phải một tì bốn mà riêng đôi to từ này số sợi bóng như miền rừng mới đã chọn tranh lấy tập căn bóng đường bóng bốn từng ác nia là có thể xông bóng cùng mình trên chmu ấy ok rồi nãy cứ ban cả lang này cùng lòng pe cho chân nam khmer chân nam pi bon một hai pin này ôn trong bên đây thay hướng nãy cứ ban cả lang phải hay chỉ phòng bảy khai muốn phù khai cho nàng khmer khai bốn chấm bốn mà là khai đập là khai đập pi tới việc phải chỉ phòng ba phòng bảy khai việc chia cả lại chân nam thay phần đó cho chật một chân nam đá cốt chỉ muốn nó còn pro sa bảo con nó từ ác nên nó có ban từ đa liên này khai xin một điểm hãy cốt ban sân nợ ở tai môi cả lại và tai cốt sông mình trên chung tế là xa tàu tai ní cứ có thể cứ kệ bật tăng bình miên chỉ cứ covid mà mày chẳng là hôn mà đó cho nam pi bon hay pi ní là bây giờ bị thị bon cho nam không ai chập đam mình lại nó tiếp ở tai mình nó kêu chập đam bao đồng nào cả làng mình có thể pi để cốt cho từ bộ pi ngay nhưng mà cứ thay admin ở rom ấy chẳng à gì rúm cứ ăn ao dân khai vô mà lại cái này chẳng tại nó pi để pi dục mà đó quát cho mùi nước bong cho đồn mùi bọc quát hay ở mình mùi bắt đây bong xảy quát ấy nó có màn ta đã lên nơi pháp xích ấy tựa khả nịa hôn mà đau màu mình đọc cả lá tư quát màn ta lại mọc theo mình cho thông đá mà mùi đọc nên nó bị đầy dương đa lên ta xin biếm nó cứ dột lá ngặt đăng mình tới nà các đau bị pháp xích tầng coi phát bì ra vậy để cái đá chẳng hắn phát chạy chạy chẳng hắn vì ông đánh thật ra chẳng mùi đọc nên bảo sân chỉ nó xin biếm đăng thà dột lá nhưng cua ta tình liên nà xô mà mùi đọc nên phép phong ai chỉ khi nhận đằng thay chụp láng xin miệng của tên này theo bị club bị cái lạnh phật nhưng ai tên nào bàn lại với phật rồi có men chỉ cái lạnh phật đào về nhẹ nhàng vậy chẳng hạn nhom sơ cho chất cái lạnh để như mình được chờ này đụng đen ấy thì nhom sơ cho chất đấy áo cho chất màu bờ tại tôi ngồi nâng tay xin miệng nâng bờ sân chỉ chụp láng nhom cảm muốn club chỉ lên chỉ từ lên ngày nâng tay mình mặc bàn nhom bàn quạt chun tay khang tay sậy chụp láng quạt chỉ từ ở khang sọc sốc bật đạo một đặc điểm cứ ăn bản thân cứ kim miên đẹp trong pool nên chơi sáng đám cứ cặp sợi dây vào trong một đặc điểm bản thân chỉ miên là các bạn từ lấy xin miếng p giúp với mong của mỗi một là ai chia lan từ lấy là sốc bật đạo ban đó ai nhắm bài nhắm bài nhà nó cứ miên mong pool dương lụa tam phơi họ hài vào mà cứ em vào một đặc điểm từ này hay yeah biết chỉ bắt vì sao thay là p để dương chỉ đa lên là p giúp là khang xin miếng chỉ cắt này nằm bắn play nằm bắn cầu và những cái này chơi những bị bắt vì sao nhả sạch này cái lấy cho mà đã xây riêng bảo dương mình chúng mình lòng pe nâng cọt màn trôm không bật tung bình hay là không bật tung bạc cọt nâng cứ miên sao mà chắc chấm nuốt bay rụp đà miên cọt ấy bong sải bạc cọt ấy chấm mùi nâng bắt đây bỏ bong sải cọt nâng hay chẳng pe cọt mà đào tai plem nâng cứ cọt chạm đam blue sờ bỏ khnạ plem vô mà ngồi đặc này có thà pe đã trôm mà đào không bật tung pop cọt bạc phi trôm mau ăn miên bám sần chạy cháo cứ bật tục trong tình trạng anh nhầm hay mình để trẻ thò mà cứ tật trẻ khăng vô tầm men tên nhầm mà có thể trẻ nó được co nhé ắt đau cho mon trẻ sập vô mà à, ta toàn ba mình trẻ ta toàn đau à sao còn đang thế chẳng có bong sấy bà cọt nắng ban mà kinh nơi lưỡi buông trong người ta bong sấy bong phò đầy buồn bạc bong sấy cọt nắng cứ ban kinh lụa bà đầy để sai thì cọt hạt ác lắng từ nơi cọt còn nơi mùi tật nồng bật tục ấy chứ hay có thể cầm lóng pe để cọt cầm bông mùi tật hay cọt ở cọ xả nắng một đặc điểm pe cọt cọ xả nắng cứ trong thời bên pe cọ xả thì pe cầm lóng pe mùi tật cứ cọt mềm rắm thắt đôi mi nải kia cầm bông ta sầm lưng mà cọt vô mà chẳng cầm lóng pe để cọt bông mùi tật nắng cọt ban lưu sợi lên mà nước chiến mà nước chiến lắm cần lút nó không bật tốc tắc do mỏng lư mau hay lư sợi lấy nó cứ chỉ sợi lấy mà nước sấy thì nó muốn là cái đại việt sẽ đáp mau bị cùi bị khó nó muốn là cái sự mày mà bản thân thì dưng mũi tắc nó không bật tốc ở tai na mũi để dưng mèo rắm tham ăn sơ chỉ còn phò để bỏ là hay dưng lư sợi lấy chẳng chẳng á xong bây giờ bị khó lư sợi lấy nhẹ ngọ lư sợi lấy bài tắc nó cho nó thầy chẳng lấy ai lấy đã khó hay mỏng mà lư sợi lấy mà nước sấy chiến không bật tốc tiền và ta cốt cứ chỉ mình đứng lại mình sơ chỉ khoai cái khăng na na đại thế được đã chẳng á có khai tài hiền là cái này vậy khai phong hiền phong bong sậy này thì mình có khai ngò tập từ đây đi mà quất có yeah hiền sale sale đấy quất có bán cất tháo và hai chưa xử lý nhờ mẹ đài kê kê cho tập tục năng chẳng hạn hai chỉ kê kê cho một tập này cái chuyện mau lựa là dừng tại là cái này chẳng hết ta cầm lóng p để quất một tập lóng tiết lên lưu xử lý nữa sẹp ta phượng một tập pop cho người ta bật bạc vô mong này rồi thì tới cứ xài hai vô mà xem ta cầm lòng pe nó bấp
เอ๊ะกอดจับราเมงแซวดังมุดตะครเอลื่นล้างมาเด็กนั่นเลยปุกปับโยมองจ้างกอดบานล้างมาเกงนั่นเลยปุกนึงทอมมาดังเตยก็ลองไปได้กอดอ๋อไปได้กอดลือสเลยังให้พลื้นเพลย์เลยให้กอดก่อหดจังปีประตูนั่งกอดตะเกียงจมูกนั่งประตูจะโดนมวยบักกอดเวงไหนกอดอัดจังรุมแค่นะประเดี๋ยวปะปนบักเกตประเดี๋ยวปะปนบักบองใส่กอดตั้งแต่จากนั้นจังจังกอดบานรถตะเกียงจมูกนั่งบองจะโดนมวยบักกอดเวงบังใส่จะโดนมวยบักกอดจังนะไปได้กอดเกียงนั่งเสียบตามเมาไปให้ชิมเมาใบบางคนนักนี้มองไปมองสมานนั่งก็ถ้าด้วยมีเป็นหนักเกี่ยมดักกอดแบบพิญญาจังกู้หลังพิญญาหลังกันยางสว่างใจยอมมองเสียบตาความเงียบแต่เมื่อจองเชิงบอกหมดแล้วคือไอ้ก็ท่าขึ้นมาหนุ่ยใส่มาเนี่ยสี่รบซ้อมหมดเลยโชกันกระบาลโยมโชกันกระบาลให้อากระบาลขมอยกระบาลมาเนี่ยใส่นั่งตักมกวิสยันสายใจทมุนหลังให้พเนจรวิบเลียนหลังแบบปันปนาในโยมคือโอ้มาอย่างนี้ยิ่งใจหึงพี่เฉินเสือขมอยกันกระบาลคนไหนยังโยมให้ลักษณะทำวิสายใช้วิซัวมาบองใส่มาเนี่ยมาเนี่ยได้ชุบใส่หิ้วนั่งอาจารย์ใส่หิ้วนั่งคือวิสัยสูงมันท่าหมัดได้สบายมืออัดฮะสบายมืออัดไม่ใช่ใช่ขมเอาอยู่ไม่ไปอะไรบัสันจีอะไรบัสันจียื่นชิมเหมือนเดิมยื่นชิมย้อมชิมเหมือนเดิมยื่นมีรำไม่เนปีเลยขึ้นขมเอากันกระบาดกระดาษมันยื่นให้สูงยื่นสบายมืออัดสบายหมดที่มันได้นะแต่มือขมเอากันกระบาดเพลย์เลียนปะปันปะปันปงมอนโพเทียมมากกว่าครับสบายอ่ะเหมือนจริงๆไปคลาสขโมยลงพลิ้วเยอะเหมือนสู้พลิ้วพลิ้วสิยี่อาบโซมันหมดนะสิกิช่วยเคลือกกระบาพ่อไอพ่อไอไหนนะสู้ยี่ใจอัดเถอะโลจิตได้ยังเถอะคู่หัวในของเนียมชิมเหมือนเยอะหมอคือพลิ้วเยอะเหมือนไปคลาสให้ดอกให้เมียนะบองใส่มันจะใส่หื้อนั่นคือกดเฮียนมองในยมใหญ่ยังแต่กดชิมเหมือนคลาสบนตายเฮียนกดมันเสียชัวเติมขโมยจังเวงใช่อ่ะกระบาใหญ่หืมอ่ะกระบาใหญ่เมียปนนั่งไงแน่วิแอมสองเนี่ยวุ้นยาใจสหายโยมองมึงบัดซันยิ่งยิ่งใจแบบนั้นยิ่งเสียใบประตบโยมึงเสียจอมขมเอาจังรถโยมเอาเมียนบานตอวามวยวีซูไอ้น่ะจังไอ้ลักษณะจังให้ไปนั่งขมเอาขมเอาไปไหนนั่งดับไปเคยบองเสียนั่งซูจังไปขังเลยมาวีวีล้างเหลือปุ๊กวีโจมาหมองไม่น่ะเสียบตับไปนั่งบองเสียนั่งบานโซถอดปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บขมเอาจังกับบานหลีเพลียมเพลียมนั่งไปได้วีล้างมาดอแปะกระดาษปุ๊กนั่งโยมช่วยมาเบียร์ล้างเมาพวกนี้กันกระบาปะด่าเบียร์มาปะด่าอันนี้ไอ้แต่ยมไอ้ชาลันทานแต่ตรงจมูกนังการสลับบักขมเอามวยนังบ้านคือขมเอามวยนังไอ้ชอบแต่ตรงจมูกนังเรื่องจองก่อปู่ยมชอบใหญ่หิ้งแต่ตรงจมูกนังหิ้งเซ็งเซ็งแต่ตรงมันขมเอาจองก่อนั่งคือท่าบะซันเฉียชั้นมาล้อมคือกันกระบาลงอยู่หมดโดยแอมโซที่ประมาณนู่นนี่จำไหมแต่ตรงมันขมเอาจองก่อนั่งคือลงบะมันจองก่อเต้คืออาจีขมเอาในเป็นในรูนั่นคือเกสำลับดอยกัดกอกอะไรอย่างเงี้ยในเป็นกอดเชิงล้อมคือล้อมพิบยูนิคบักกอดนั่นเป็นกอดสลับคือขมเอาจองกอผู้ทำงานไปจองกอกอทุนนั่นกอหลังจังดัดปัดโยมองนั่นนี่คือจะใส่เรื่องมวยดาวีพลายไอ้กวยคลาดยงคนละคนนี้บัตามันกวยคลาดยงดังยี่ทำไมเจ๊แต่สมัยมันเนี่ยใส่เรื่องไหนคิดชุบตัวนั่นคือมันคลาดที่แต่สมัยยืงเนี่ยอันใจเนี่ยสดับยืงตัวอันนี้เนี่ยคลายอย่างหมดอันนี้ยมเติมมารู้ใช่ไหมบัสันจีเอาไอ้ยมฟื้นชายชายตัวดีกอดจังไอ้เติมมังมองยายแม่ยมบ้าโยมองยมไม่ยมมาจังจูบยมมาจังเคยก็มายมจูบก็มายมเคยเนี่ยสักปัตย์ก่อนไอ้ยมจังบ้านถึงขมเอาหมอบานเฉินที่บ้านอันนี้แต่ประธานเอายมจูบประแต่ตัวมองเน่าบ้าอย่างยมมาเถื่อนกายเชิดชายไปจีบยมแล้วยังโจตลอดใส่เรื่องระบาช่วยมีรำมาอย่างนี้ยังเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอาไว้ยังตอนต้องใส่มั้งแม่งก็หลับมองแล้วหมดนักเนี่ยใส่เหงื่อนี้เหงื่อนี้มันใส่จีบเวงนะที่มันเติมไฮจีจำท่ามาเมาสดาวนี่มันดูแอปโซมันมุ่นแอปมาเมาแข็งเมาไงนี่แอปมาเมาดำตีเมาไปทีเยอะนะใส่เมื่อเมาแล้วมองปีนดับกันเลยยงเธอโจเห็นมองปีจังยงเธอเห็นมองให้เชียมันดับซามมันดับมองมวยซามมวยไซยังนะบันนี่ตลอดช่วยยงเธอชีปีเตะยงเธอดอลภูมิมันต้องเปลี่ยนไงได้เบีย
chi phải chỉ riêng phèm đậm tì đấy bập phơi ắt xe đấy ta bập phơi từ lý em phơi bây giờ bập phơi từ lý nhóm sốt phải đậm tì đó ta bập phơi xe vì ai chủ ai đến đây vì mà phơi từ cả là màu thì mẹ sạch hướng bập phơi mà bao nhiêu ngày nay sốt xong ta chỉ sạch đường đài nhẹ sạch mình tên ta ngày nay là xa ta nẹn dễ đi bìm sơ mía rầm lo bao má nó mua được gì nhưng mình dương mình phải nhà hàng khác là đấy để miệng làm thế việc lẽ ô này mình nhom sập đàn ấy đôi chia mình lẽ đôi chia sập đàn muốn muốn nhom dậy mùi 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 đấy ta mấy sinh không thọ bông lên nơi ta in thu sẽ đường bao chương ta đá thì nhá là sao ta sẽ đường bao prey mật bao nhiêu lọ đấy mình chân nhom dậy phần năng không thọ bông lên năng cho chật năng sập bàn này này ok lời dương cho mà đào sẽ đường được bao prey mật tí mà mùi bị mật pram dương cho ta đào sẽ đường được bao prey mật tí pram mà dương ta đôi to tới sai đứa nó cứ vì về anh của sam đấy là dân ta án dân nằm bị đằng đội tàu thầy đội tàu tay là hôn mà trên dễ thông anh ôi hết sai cho si ca kia anh sharp mà số dây bóng cứ nhom miên đường mũi để trăng mà chạy về cho mũi bóng hay vì cái lòng pot mà vô đại hai và hai chỉ trầm pi chín năm môn mà bà con cứ ban tính tiền một cái lãnh đã viên miền tì tăng thân ở chọn tì bì cả chọn đoán nóng cứ tiệt thay á mô môn ở khu bán phép tha cứ thay hay mơ bầm bà chân nằm muốn việc bì bọn đập phép mà nhớ nà nà việc thay đai tè chăng hếp tè chọn đoán nào thay đi dì mẹ à lấy có thay vì bụi thay có thay vì muốn việc lôi yên thao chăng nà này chăng lôi yên tinh tịch tịch thế đừng dễ gì nhảy chúng có các bạn khơi nhà phe mồi để cái bạn đã xả lụa thà lụa bằng toán đã tì tăng phe mặc lại nó cứ nơi mặt bông xả xả thay mày là ngay cứ phe nó bài một tờ pleasure nó khẳng thà bông xả thay mấy cây cho nên là pleasure bắt sâu nhà cho mới nhom chi tới nhom sale mờ mờ tem lòng đồng mình này hay tem nó cứ tờ bạn cái đã lụa nơi không đồng lấy té một đoạn tiền mà thay tem nó ghi mình tờ lại màn nó thế nào mồi pi bảy trăm pi pon đô la mà nó khỉ, chẳng tiền nơi sao thay bằng pon đô la, nằm ở đông sâu giả, cứ việc thao thao cái tôi bây giờ nói nó mình thấy cứ việc bên này dân chơi tôi thao việc thao cái, chẳng bên đó cứ mẹ bà con đang bàn trộn mà không tiền đang là cái nào, trộn tiền đang á, cứ ăn plu sao mà mình tôi bây chỉ có bao bao ôi bao phía xây xây tầng ở nắng, còn nơi tầm mình ở đó nó tiền đang cứ miên bạ giả cả. Áp uông ngực darkness nó không đang vô mà mọi người đã viết phu ở con mèo rắm mà dạng đã vừa để dân ta có con mình phu ở con clad ấy nà nà chẳng đẹp chẳng ở đời xa tại tiền nó tình bàn thọc phóng mạng bà khuất của bàn xong rồi cho liên địch của ngoài xa ăn một đẹp tiền về lá chẳng nó cứ xa ăn bằng tên là có tham biên cho kiên cốt trang liếp bó thơm mây làng phu cư gì tới cứ khó bị tiền chạm lòng xa lá nhau mà cứ mà rồi phía rồi khó phim rồi phía rồi nhau mà hay cọt cả ban non phía rồi chôn từ nơi nâng cọt cả ban rớ chôn từ nơi nâng không nâng đôi trời nhung gì để thùng bảy bảy chứ chẳng từ bốn cọt cả thà thà nâng bị từ từ phơi chẳng bỏ đây tới khởi lô viêm sâu xa đấy chẳng á sẹp ta cọt cả ban rú nơi nâng thom ra và chỉ bị bảy khai hơi có thà nơi thà có đâu thà sao hay thà bật ấy chứ sao nơi tạm miễn đây mo lẳng pin thà nâng vô bằng cứ mà ngáy quật bóp ra chụp ra lòng trăng phèm đón á còn nếu ta mình làm thật xa đâu nó kìa bần tay quật gọt quật chủ mình không đưa xa và quật nó gọt bán kết đau hưởng FC này hay nó không thể nó cứ mình tại sao mà chất bây rụp thế cứ quật mà nẹ chủ mình đang ba mạng bà quật pi nẹ nặng này hình chấn rồi ngay nó cứ mạng ba bà quật cứ chỉ nẹ lộ bài cái tiêu nơi ai khám xa thầm mày chắc ai tặng ngay na đà quật ở riêng cứ quật nó thể mơ tù tù liên game ấy chẳng nè kêu thằng game rồi liên game đại pi đã sai đại chẳng nè này quát liên đam mong và hai chiều và mùi lừng nghịch bên nóng bê vì chập đam hiền lừng ngật đấy quát cái phong từ liên liên những cái quát mẹ làm sao ôi đi clean rồi mày quát có ban cho từ cái lại xa lại mạng con lụa đây đầm bay chui điệp trong cái lại mạng bạc quạt phong lại cái này đầm bê theo bạc quạt nó lừng ngật slope chẳng có một người quạt hà bị mấy nhà làm bạc quạt mấy gì quạt lại không ai đái này chẳng quát có ban cho từ họ mạng mà quát tay cầm lòng pe cho thân cứ quát ban bật thằng khá là ban bật tu hay mà đo mùi đấy cứ quát đó bật bảy nằm bay bật akisani nó
shut down do mong tang ah do mong kot rot ta kach prai nang hai kot ban rot choh to ma pa ba kot chung ngam long pe da chui riep cham ka lai ma pa ba kot ai nang hai ko kot ban da mau veng chmuoy nang ma pa ba kot hai ma ba kot ban da chou nang pteah kot choch kong tak ba phleung sam ka phleung vi at che kot sai tha chom hai pteah dach phleung men hai pe nang ko kot na khoe tha o phai kot kach prai choh kho man kot ni kot ko ban rut ta kach prai lang leu veng sam ta winner ta at che sral mon nang ni ku vi chamlai men tan ai sam ta pe nang kot ko kat tha o phai dach phleung men hai pantae kot chngal tha mịch ban chi masin game a masin ba kot leing nang chmuoy tang hal nang winner ta vul phai chi 2 3 minit mon nang ni nou vul tamna ka thomada hai kot tha pe nang trong người ta từng hal cho mũi nâng plung game nâng cứ việc ban đầm lá ca đời ăn miên akisini sinh đi do mỏng pe đã toàn miên akisini sinh nâng đập pe ban phải chụp bay tì khỏi mắt nâng pe đã akisini sinh đi tập mau vĩnh tủ tua pu plung ấy nâng cứ việc lang tân ác ca mau thom mà đá phần ta chạy đòn ấy cứ ăn từng hal nâng cứ ăn miên bạc thì nâng pe đã cứ việc ban bờ ban ấy thì plung game nó có việc đặt tập mình đấy nâng pe đã miên plung akisini sinh đi mau vĩnh bây giờ lại chơi tiệt thằng đập bay chứng có quạt ban chào bà đào mình là làm thằng đội chỉ mình sờ bà có đây à quạt có ban châu kinh nhưng chứng quạt kinh bay nè chung kia mình pa mà có đội họ đong chừng sẽ là kinh kinh mà bà quạt có lưu sự lệnh tắc hồ của quạt ban đây nhờ bọn xem cho sự hiểu nóng tự bật tật chẳng thể quạt có ban từ ngược bật tật quạt đa từ ngược mỡ linh admin khơi tật ấy thở bài có thể quạt có ban tỏ lập mà để bao mà plate mạng bà quạt dễ chứ nè mày mà ấy tao bật tắc ấy mày chạy miên bật đặt có rồi miên miên tắc bạc mẹ mày ăn miên phỏng ăn mệt nhỉ anh đưa xử lý tắc bạc này nơi bạc lại tao tao lại này sẽ tới có con ban đánh pa bà con nó ăn tao bạc đó pa bà con có ban ngược ta tao bật từng từ tao biết con đau từ mưa họ bật tắc đấy sẽ tao có thang ăn miên khinh tắc bạc ăn miên khinh bạc tắc ấy phỏng ăn miên đây này scan chìm hay có thang thùng tắc nó có ăn pin này thùng tắc nó sôi chai vô mà chẳng có pa bà con ban tao làm mà kinh vĩnh hay mẹ bà con nơi ta lưu dữ liệu nhà tắc khi nó cho ba vô mà ngồi nào kia dạ cả nạn tha quật thằng hướng đời ta chủng anh thì anh lưu cho ba tên thà miên tắc hết ấy có ban pin nè câu nè anh ao tầm mưa mình có mình đi vậy con có ban ngược stu tầm mưa con này xem tôi quật mưa stu tầm mưa con này xem tắc khơi tắc tắc nó cầm bông tạ bạc mền hay tắc khi lằng pin một tục tắc vô mà sẽ ta hai mẹ bà con của ban hai ba mùi bọn sấy nắng từ mưa nó phải hai từ mưa có tác chung hả mấy bạn miên tật thấy ba mà có bán sấy chung à mày mấy cái này từ mưa khơi miên tật đó ăn miên ba từ mấy cái ăn miên khơi nhá là cái này chắc đó hay trắng có bọn sấy nắng cô quạt ban chập đầu hiền khai cái tên là ngay cho sạch hiểu nó hay có quạt ban sừng ngắm từ kia nơi ấy theo dây bọc quạt pin bằng ngày thì ta đã sang từ quạt hiện khai đại bắt đầu bị quạt ban từ kia theo mạng dây quạt ban pin bằng ngày nữa xếp ta ban phải chỉ bay 4 ngày khỏi linh mạng pa bọc quạt đang ban rốt mà nơi kia theo mạng dây bọc quạt đang này này có tha ôi anh để lưu sự lệnh tắc hiền đang ro ngay vui hay ngược màu ở đại miền đi thì hay thông admin tật thì là cái nào đó để nhóm ban kia pro mình chắc hết đôi đại ca pa quạt mùi nó quạt ban chụp đóng buồn nó cứ lại cái này chẳng hay bộ quạt của ban xua non lại chất khang vì phía bên bạc ở đây yang tới có thở ban lại chất khang anh kia biểu thả ô anh khơi nơi luôn nơi bàn ngập ngập lõ bàn này vì mình chưa tập bạc nữa lâu mà chẳng đăng anh bạc bọn chặt ta muốn nữa cứ quạt tôi chia một nơi mà nhẹ đại chia nhẹ đại cái mồm trái một là cái gọi mình cùng giờ coi hãy còn luôn nơi ta mà này anh hay quạt lụa cái đường có ốp nơi ẹp xa xa thấm ấy là ngay hay là cái nào tha cứ quạt xa ra bộ được kia coi pe từ cam thì nam đong mà đó cứ quạt tay đã bẹ mía sẻ luôn nhau mong hay thông thông mà một nè hay phải nó càng khổm chả đá nữa cứ miên phụ à chuột thằng nam đang chờ mèn tèn ấy kia prà bài quạt prong bây giờ đang ná có quạt khó lại đó mình ngày mui miên chào chồ có tè bạc quạt hay có bàn a co làm chặt tè chào làm bạn tới tại tôi muốn hướng đôi chỉ nhóm thlop trăm lưu bò là miến na muối này tham miên ở nhà cả này đi cọt trong pha chia cả này nâng ấy thế nhưng mà đơn thật thật đi chơi bò là miến nâng ở bò một này khơi nhỏ để bơm nên nhóm mỏ khơi xứng không là nhóm đang đại đã một là khi mở bạn này
đã nhóm đôi chỉ nhóm top trăm tham gia cái này cái tập cam kịp sai đã tôi muốn ca sập lập Australia luôn đừng kêu cả ôm mà nè thì du du mình tên du mình tên nhưng mà trăm thập niên này đang tập đôi chỉ top lứ là ngay nhóm mèo rầm chẳng chẳng mới nhóm xã tới thì xây bà sân chỉ biết nhóm đã nó không đang làm bùng nổ thêm được chẳng là bây nó cứ y mà đang thử bán sập ấy chẳng là hay có bán tiền đang thử cái tục chào vài chị cả lại làm đại tiếp miền bom phong kia mà mưa hay có bán được tài được sạ luôn lắm cái trong đài ấy có miễn kê mà mơ pi bảy nẹt đây đầm bay họ trong tinh thể năng chứ cái này phần ta đã sang tầm mơ thứ vị ắt rơi trong từ hay có y năng chặt thế y nẹt chặt khang này còn phèo vừa nó còn tha từ dùng khơi chạy những màu vậy từ rồi kia nó còn cơ tha phải chia mạng pa mạng bà còn nó luôn nơi đời sọc sờ bài vẫn còn gọn miên là vậy vậy chúng ta từ từ p là còn mà su còn này từ còn đằng này vẫn cái này này chẳng chẳng một giả tiết mẹ bà con nó có ban đạn lục thì năng tờ hay có miên nè mà cho trà tình tờ hay có giờ bà con bàn chụp luôn nơi xe môi năng tiền đấy tại con nơi tờ luôn không xa năng tờ đàn là đàn chẳng hay có thang nơi bê đại quạt đà cắt thì năng cứ quạt chết ta sẵn lăng mơ thì năng là hốt bằng môn là khỉ hay chẳng là thì năng mà chắc thay vậy nơi ở ban du thế nơi ban tập hai mà dễ những khơi lụa đã sạ lụa là hột trong việc hai vậy vì miền rương thòng mà đã tại miền cả này sập mà nơi nơi là ngay vì chỉ rương cái hai thà không ai tài háo mà muốn là cái để sập từ đời mà nó chết để sọc sọc kia mà sầm lập a co cháu chứ không muốn là cái việc của bạn đấy trong là hột mau và hai giờ chết một chấm có miền cả này đó là thốt mới thiết ban cả là nó phải làm to tại mà đó cứ câu sợi mà chặt thế, tham ấy đã luôn nơi nắng nắng, ở chỗ phải chia đập bay đập bốn chấm, cứ ban lốt bị lừa thế hạ kia tròn tivi nắng chọc mà khom nhom, và tai hên đai trái đam đai, cứ cọt ban tư cho mùi nắng đam chờ, và tai cọt ban sập thế, còn là rong là bột thôn, hay kê cọt ban bị chun cọt từ căn mình tivi, hay đã hốt mà đỏ lấy còn đặt đằng thạch côn mùi nắng viên nơi ru hơi mùi cọ sập thế, tai sẽ không thạch cọt nơi ru thì cho, hay yeah, lấy thế nắng cứ mưa lên khơi nháy pro kit phơi pano băng chặt chăng ngày do mỏng. Bà này cứ dạy riêng môi để cô chạm ra mình tên là tệ tôn cho mùi nâng rướng tệ đại nâng phân bình đối nhóm giấy chỉ rưu rưu thay nhóm chẳng đừng bằng gọt chẳng chẳng ạ hay nhóm nâng chi từ mơ mà đông tệ năng ngày dừng không thay nhóm nâng khơi nhỏ khơi mơ cả lại nó cái đại plạ lũa đừng có bên plạ ít băng phải nâng ngày dòng dài nè ok này cứ dạy riêng là bà prey mà tì pram là bà dưỡng hay dưỡng nơi miên prey mà chung luôn dạy riêng là bà prey mà chung bí rưu thuyết đại nhóm đồng trừ ở do màu vậy chẳng thấy nhóm mẹ rắm thấy nhóm bị hiện là với một hiện là sai nhóm kia nhận sẽ dụng mấy nhóm thời ngư bị phật ai chạy đàn ấy thời thể hiện điện nhóm thời ngư bằng bốn nó là mấy chun mạng pa từ lại bên từ lại lan lan chứ hay là hốt anh nhóm thời ngư thể hiện màu bầm mũi chiêng của mỗi cả lại không mai nhom không sụt phong ấy phong xẹp ta ta đo là cái này sải miền này cho nó không nãy ở miền mình được hiện cho nó gặp a mền play nó cười ta khu quạt tơ suy ơi giả hại mền trời mai nhom mà nhom nó trời thâm mò gì nhom xem anh là thâm mò không còn là cái gì anh đừng không phải cởi nhưng rằng thằng viên là khỏi công tơ nhưng thằng bình cá là nghiệm mới lên smart đồng thắm mó cho đồng thắm mó của nó ấy anh ấy cứ khổ chứ ẹ này mà chơi thông mềm khó điện ok là này cứ dương cho mà đào xây đường chìa bật tó bỏ đây một bài dương xây đường mới này cứ nhầm bật tụ bàn mà bị phone xây mình nẹt đại cột chung một thả hến kim hến quất cứ chỉ fan mình nè đại cho chất này cầm thì bảo phải sợ pyro mình còn dễ em gì tạm qua đó nè mình lược lại quất nó có thể bảo anh hai nhóm bạn thay ổn hẹn của bạn ok ổn hẹn lúc này cứ bạn cả lang nữa ai khai bờ tây miền trời quất xong hai vót nắng hai cả thả vót chậm khnol ok cá bị pram chân năm muốn quất chửi mùi đường bong pon quất pram nè bạn phải buồn cái này tự bảo bài bắn là vót nắng cứ về riêng nơi chất tiền bảo quất đài là nãy chẳng cả nắng cọt chùm mùi nắng bong sậy bọc smart trong lúc chùm nắng smart chụp ram nắng cứ miên pro bấy sậy pì chẳng cọt chùm mùi nắng bong sậy cọt nắng tay khôn dú thom đá
cầm lọ bom được xây dù chứ cái này bom phỏ bọc bay nãng có ba đá tới cái vọt nó muốn là sao về nó chật chật nâng đà đà phải pi bên tí từ đó lại nãng nãng chừng hay cầm lóng pi nâng cứ quật ban đá từ vọt nâng tam khỏi cho mùi nâng bom xây bọc quật phần ta sầm nắng đấy miên lại chật khang hoa phèm vào mùi nè khi ban đá tới cho mùi nâng quật cho mùi nâng bom xây quật đấy chứ cái này hay cái thằng nó tam play cứ ăn miên rương ấy cát làng thế tại còn là pi có trâu từ đó clown phía nâng bông bông này chất khang này bao quất mao cho mỗi kia nó buồn phèm nẹt đai phèm mồi nẹt đai nó cứ kia này chạm khi này quất nó càng kẹo chỗ này quất cho mỗi nó bông sấy bạc quất có ban trôi từ rồi bông phổ quất tặng bay nẹt nè đại quất ban mao muốn đâu muốn khi này quất ban mao vọt nó muốn đâu hay bị toát máu quất ban trôi từ chạm bông phổ quất này khổm đau pu nó thông mồi tập bay nó cứ quất cho tập pi nẹt bông sấy bạc quất đâu muốn khi này nó bay nó nhưng chả còn đấy đấy bạn thì cho khom đam bồ này khăn ông vót nè bởi sân nhóm nhưng mình hiền té nhưng gì mét vì creepy đấy thom đá khom đam bồ mong muốn thấy dương thọp lư cái gì phê đam bồ về tới chỉ phát cùng đất mùi bỏ dương tăng pì không mấy nhưng về thừa dương đập đam khai cho bà rằm đại chứ cái này chẳng phải nó cứ quật bàn chặt từ căn bông phở bạc quật thay ơ bông ơi nhóm là khom đam bồ chám ạ giống cái này làm bầy ở phục quật làm bầy mà sủa mà rồi chẳng chứ không lòng phê là quật bông chán nó quật lư xử lý mũi nó bay từ triệu bạc quật đã xử lý những lưu chỉ lẽ cả nè thay dùng phong sai phong đẹp sắp mắc cứ cuội khai chỉ tìm phật để sắp mắc lưu sai phong dùng phong quá cho nó viêm đang chia xử lý sai vậy cuội bạc cát đâu là khi cuội khai ta có thể cứ đất nam không ở rắm không khu các ba bạc quật nâng đỏ lời cứ quật khai khăn mà nhà xử lý nữa con ta sẽ lấy dùng dùng tất cả lưu tới lưu tới sẽ ta quật xua bong sấy bạc quật thả chè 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 anh miên lưu sẽ lấy kia dùng mà giờ bong sấy quật cứ sao sẽ lấy dùng mấy cái miên nãy miên sẽ lấy dùng nãy anh lưu sẽ lấy lô thế nó nổ miên là dùng sẽ ta cầm lóng p đại quật nghĩa tình vậy bong quật hai quật lưu sẽ lấy nó cần là lưu tới quật nghĩa tới lừa đám pô nó bập bảo bọn ở kia ơi cứ quật khuyên không mọi xảy mà nạ một nhìn sợ biết thầm và plasma này bọn ta phần này bảo vệ một nhìn liên sắp thật chia mà khó phần này thật lẽ bàn tay là ngành ngon là một nhiều mong hay vì thơ lời hình tạt bảo vệ liên mau đây chân mò chạp bôn xảy mà nạ nâng nhầm chả xảy hướng nhà ôn hề nhầm kìa cứ cuối khai mình tên cứ bị liên tạt trong cái tháng viết chân mà bác nhầm vô mong hay bên nó cứ thả ôn hề cứ quật kẹn lòng stone nó mà cả lại vô món này cả lại chẳng á hay có thể sầm nắng đây bên nó cứ bong phở và quạt bàn mà đó toàn vô mà cầm lòng bên để quạt bàn khuyên khmau chẳng hay bên nó có khmau trong việc bàn ngặt mặt rồi bên nó bong phở và quạt bàn xua đây thay trong mẹo này cắt ấy slay chẳng á cả lại chẳng á bên nó có bôn sợi quạt quạt bàn trong này hế của quạt bàn vậy phải bong phở quạt đá to tại quạt bàn từ sập lục thứ hai hoặc láng bàn quạt tập rạp mạ bà bà con bia rừng hạt được con bán chụp năng có mạ bà bà con bán sỏi tất hay có bán phơ mà hộp phơ bài ấy do tập vọt nằm bây bà kênh lộp nằm bây tư cơ sao lại có mọi kênh mà dễ nhảy tư cơ ná hay nếu ngày có ta chạp tăng bị con chụp rừng nâng máu con mặt đá tập bọc bài bần tiền đâu mà nè cứ cột khlạch bạ sạp bạc khlạng gì tìm hồn yeah nên cái xe đường đài bây mật bỏ dương con bán chụp bật đẹp to nên khăn ông chả chỉ vật bạc khọt đã sao mà cứ cuội khai mình đấy, hay bờ sân chiêm, mình bên này hay mình cuội khai tiết khi mà đang thành một bàn à đấy, đây mình cuội khai nó mà mòn được khai. Ok, lời dương châu mà đó sẽ riêng con bự ấy, là sẽ riêng ấy sẽ riêng con bự. Nên anh chị đang coi mình chỉ con bự đi. Ô, bên tai sẽ riêng trong khỏi ní cứ bia chỉ sẽ riêng đại. Real. Cót miên tăng tại vì video để khám hỏi bàn cho sân thật thì ở lấy dương châu tạo đó xảy rương trong cái đại nhóm năng lực dù mình chỉ đổi tạo tử xảy đường này cứ tạo tôn chỉ mùi nâng mật phẹt bạc quạt đại bàn khu sản cho đại cho sản rương này cứ nhóm tạo bàn màu bì bôn xảy mẹ đại chung nịt tá có thà ở đường này dây tư bà kìm chưa có hay tay còn dây chắc này có thà bà mình bàn thì dây cứ mình ở chật được lại chẳng có mấy đường bật mùi cứ đường nắng cứ tại tôi chỉ muốn mật phẹt bọc họt bán cứ thân nạn đòi chùa bảo thật vệ hết slap đời cứ sản trả cho là ngã chẳng hay có mình chung mô tha nhầm tầng tha cô tỏ đạn
ឈ្មោះគាត់នៅក្នុងសាយរឿងនឹងអត់ទេនេះឈ្មោះថាកអញ្ចឹងគាត់មកពីពណ៌ចឹងណាគាត់កនេះគឺគាត់រៀននៅថ្នាក់ទី11នៅឯខាងស្រុកឧដុង្គខេត្តកំពង់ស្ពឺហ្នឹងហើយគាត់បានស្លាប់នៅឯយប់ទី30ចុងខែមេសាដែលឈានចូលថ្ងៃទី1ខែឧសភាឆ្នាំ2022ហ្នឹងអញ្ចឹងគឺគាត់ទើបតែស្លាប់បានហើយឈានកន្លះឆ្នាំនេះទេលុះមកដល់ថ្ងៃអាទិត្យដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី1ខែឧសភាពេលព្រឹកគឺគាត់បានទទួលដំណឹងថាមិត្តភ
khang phnom đông crap đài quạt đăng phliếm quạt ban phải nhập tới cả lại bờ ruộng bon bà quạt biển phliếm chắc na bên nắng quạt chuẩn bị mặt phe bà quạt xem xem tiệt cứ thu bên trong chợ mình nè xưa ta mình chưa ra xa ta tớp ta cả bên ngày sáng khuyên quạt mau điên bị bật cái thòng mặt da đã bị dục lang sập chân mình nè xong ta mình cua chẳng chưa một niềm lươn bị lúc say lắng quạt của ban thợ mau cầm thi bon nâng mà đòn tiệt vì lý màu và hai chị bí nâng này cứ chỉ máu là trời đằng hai sập bà con đang làm mền hay nó bên nó cứ con chỉ muốn nó mặt phẹt bà con nó ba non hay làm từ mưa mục bỏ mặt phẹt bà con mình đã sập nó cứ chỉ lưu trong cái đảo hay có tháng mưa tới sáng sập nó cứ đôi chỉ một nước mà đẹp đây thò mà ra đây lụa thò mà ra chân vì ở đó đây thì hay nó bên bộ quạt ban cho một với những cái quạt ban chơi riêng chỉ một riêng lìa kia chỉ lưu trong cái đảo chứ nữa cầm long pe để quạt ban chơi riêng chùm riêng lìa kia nắng sắp tại quạt ban khơi nơi rừng muối để bị cuội khai chúng ta nhiều có khai cái trong cái thang cứ sọc sọc nó cứ mình mà nè để luôn nơi tôi một nhà bà pon co nó cứ quạt sẽ cập zoom mấy bài bài khăng vô mà và to má co mà đài bà quạt ban đằng thảo cặp bất cứ chỉ vì nhìn pon co nó ban châu mà can sinh thật y mà nè quạt zoom đồng đại chứng minh nó cứ luôn nơi trên này chất khang bà quạt luôn nơi tôi một nhà bà quạt chẳng về năng về đẹp bộ quạt chiến chập chẳng bộ quạt ở hơn nữa xong áo mình mình năng ngay chẳng hạn đẹp thà ấy những từ về năng mình lại năng rút mà áo bộ quạt vô là chỉ làm quạt rút áo mình lại năng rút mà áo bộ quạt đẹp thà xong áo nơi đó chập từ chẳng bộ chỉ sập quạt hai chấm từ hay quạt xong áo chiến chấm riêng li khi chỉ được trong karao gì chẳng hạn là cái này chẳng bộ quạt coi ban mà stu có một men bộ chiêu mà stu nâng bộ quạt của ban nom khi niệm rong tự do mà tàu chụp thẻ nữa chẳng lẽ rong do mà tàu tranh chụp thẻ là cái này chẳng hay quạt ban khơi kia chôm chôm khi niệm nâng rong tiết sẽ ta quạt đá từ mưa tiết khơi mình mà đã nâng nơi ta màu cò nâng châu tiết cặp bông tự dùng thì ta toàn tranh luôn để hay ok là có tha bây giờ xua thật score này như score nó thay này class score này class score chứ hay bật tam tại nick trăng nick có phép tha chả chả cứ phép tha mà đủ slap cứ kì bẩm bát ca trong trang bạc quạt là khá hạ là cái này chẳng hạn em buồn là cái này bây đang cứ có ban như vậy mà can tụ quạt tha ở phép mạng quạt phong còn ở dùng quạt bảo đảm bị mạng còn ở bảo đảm bị quạt khăng pe quạt khai quạt hai trong tập này mạng bạc quạt nó ngọt hồi còn dễ tiệt thà còn sai á để bàn chụp mặt phe bạc con đang bàn du để score của con bàn thành tích rồi sai tại con từ từ đô mà đến lần chẳng có toàn bàn cả lát nắm còn có bàn sập từ này cái này chẳng vậy đuôi của con có bàn luôn lô mà còn đang tranh việc luôn mình mà năng trong mình lại năng tranh chẳng có na của con châu mình lại năng học tranh chỗ cứ châu tăng bị bật đó ngay trên lục châu bật lắm mà chẳng có thế tranh châu ở đây dương từ mơ video đã còn bàn phe mà tạ khnhi trong năng thà vì miền rụp hiệp bạp này là dừng từ mơ tạc này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mình là như kia này. ตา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 ต
Ok, anh chẳng to mà xảy ra mà dương vĩnh. Cứ tha bật hốt mà đau cầm lòng bê bôn sập bằng bì thang ngày. Cứ quát ban cho khuôn mình bà quát nâng mà nẹ tiệt. Mình tả đài nâng. Hay có ban tình dễ phép mai bà quát thôi. Công bà rằm bình nhông bấy mai ơi. Nhưng mà bán sọc ơi. Quát tình ơi chứ mùi nâng ta bà quát chứ mùi nâng bóng phọc bà quát. Để cái đàn chẳng. Quát ban bà chạy trăng nâng cho ba màn tên. Để cái đàn chẳng. Mình lỗ ban thích. Có thể quát xong từ lọc bọ khỏi tích nhau bê để quát tự bôn nâng. Mạng bà quát ban dễ phép cha cha tha. Bố quát có ban trong đó anh ấy cứ chạy được quạt phèm mà to chứ cái này quạt bài gì tham muốn pe đài co năng slap cứ miên kia mà trong vô quạt pi bể đò ngoài tay quạt mình phồ mọi tự tay lưỡi ní mạ quạt thà có máu trên bịp tia tay co năng nơi tay răng tật tưng ngay chứ cái này buộc quạt đài quạt thử từ do mất phèm bạc quạt nên lủng chơi nằm bay mà còn đỏ cà kia này cả lại chẳng pe năng cứ bong phồ mà quạt bàn điệp chạm cả lại ngoài kia như chứ cái này ta pe năng cứ miên kích lúc này là kháng nồng cái cặp khnề cặp ấy những quạt thang quạt lạch chở lắm nó bảy hà những cái quạt đom thì làm thế vậy ờ hồ tơ mà pe chi mà tàu mà với những cứ quạt thang là tạm phơi nó cứ miên kia rung sạt cù ao mà trâu mà tàu quạt gió mỏng đằng là sốc sốc cất cù nó phò xuống nó pe này quạt chặt phèn toán của bạn bục cù nó quạt bạn bọc của bạn sập thế đằng có thang đằng thằng bọc của bạn đôi mình có bạn co sập thế cầm lòng pe để quạt bạn sập tại pe chi nó cứ quạt miên khnề bảy nhẹ đã sập tầm với là bốn pe là cái này chẳng hay pe bo chia từ con lan đã thở chi pu đã bạc lan đặc sập đặc pet nắng ta pu nó có bán sập đào mùa nào kia pu nó bán gì tham pe để môn con nó rú có bán gì tham pe đã ôn đặc màu nữa cứ quật lư xử lý cái cua có chọn lan là hôn để cái này chẳng cái thay ấy đã sống khán pa bỏ quật cứ bán sập cả pi bảo màn cho năm muốn nó mùa nào kia hay pa bỏ quật nữa đã xa tại xử lý con pe từ mà vô con tận nơi chung mùi để cái nạn chấm hãy ba bà con nó nghe nó về được con slap nó cứ quạt bàn dọc bong phọ bọc quạt bong phọ con nó bong phọ bọc con nó từ mình nè rồi chạy để quạt bàn slap ấy hãy bắt đầu má của ba bà con đang bàn từ dọc con nó mới tiếp làm bài mà rồi nơi chung mùi quạt nơi không niêm chi ảm mà nổi chứ cái đó là sao từ con slap con về cứ để cái nạn chấm hãy có tha tăng pin nó má cứ đại miên trường ấy cắt lang tê cứ cầu vi lên miền đường ấy chứ nó bị sạt từng thời có ta chấm nắp cứ chỉ không may mà nè đa số hiệp sơ trên dễ dọn theo một kia hay có ta xong đại cho nó chương đi thằng thà ở bốc sờ lạnh côn pro khang pì yeah sẽ đương mới cứ việc play cho dương miền nữ âm nam nàng bật bật cho bạc lóng của nó kia cứ nực xem thà về sợ hãi là thà năng xôm cho run này tục phòng ok lời này cứ riêng đo pe và lý xem làm ao yểm play mặt bao nhiêu người quạt bọ sai nó sẽ đưa được quạt ban chu bờ đẹp to cái lúa này mà đó trong năng thang xây đường để quạt ban chu bờ đẹp năng vì cua khai cầm rạch ná dưỡng từ đi đi sầm đạp nơi xây đường thành nụ đôi thọ tử ơi mong môi bạch hơi một pi từ riêng tao lại dưỡng từ sầm đạp được ta vậy chẳng nhóm sông đã rừng nít chua ta rừng màu lòn tạm giờ sọc cuối rừng cứ rừng vật mẹp nằm mọc ta nắng chăm tì bòn hay chì tì bòn buồn đi bòn phạm nằm thời hiện mấy đá ta nắng là bây thà tu xe theo bằng hồi nơi xa chá thà lùng mà kìa hay dân đấy cái nắng kê tập về kê chập đám xò kia xa dịch máy vận tải
cầm lòng tham đại tu sê để bánh hoi lắm làm nước ọt tiền tra đại về ngàn hay về nó của nhóm nội tuấn từ để nước một tờ lẻ về nắng hay cầm lòng là về đại kê sang sang ruột nắng hàng cầm vô sao còn có nhóm còn nơi đẹp tròn thì buồn nập về đây tre tròn tre dễ đó về nắng tre là về người ta tre là về cho nó môn môn cua cua miếng buôn tròn ấy vẫn nắng bồng hai giờ nhôm tre nhôm nắng nơi lười kề mỏ nơi tròn thì buồn hai giờ lon nhôm tam rồi xong nắng là biệt trẻ bồng về dụng muối nắng cua nhóm con xem nhà nơi một tre người ta tre nắng tại lúc về anh ta mục mẹ cả lại kê hà cả hà ấy dẫn tới tay đây mục nguy hiểm vừa lại dẫn có xâm ra liệu phải y mục nâng hay nhóm màu kê mùi dây nhóm nâng bọn nhóm này nồng tiền hay nó kê vô vật thế cứ nhóm kê thòm đà để thòm đà còn tái nó kê dục hay chỉ màu mùi mỏng phi với nó nhóm mà chấp đam nhậm xà nhậm xá bạch dây nhóm hay là bọn phọt nhóm tái ca từ bọn nhóm đây mười con nắng cứ đây sọc mũi nhóm để đây chật nghề thì về à về chụp hai lò từ mỏng pi dây và nắng cứ nhóm thường con nắng đây nằm trong lần tái đây lừa tha đây lừa cả ba nhóm đây lừa tha tô khnía ba tô khnía tái tròn qua từng tiếng đi trong phân được được mọi một tầng thấy nhóm vợ sang trà rộng ta mày đại cái nhóm vợ để to thiệt thấy về nó cái nhóm chặt đầm lô sọc hơn ngờ pu nhóm con xem ra nương một nắng xem ra tha nơi lại đây lừa bạc y nắng miếng màu giờ mặc đồ xa nó chắc đam trình dễ chứ không màu bị khổ màu mỏng bị khổ choan thì muối đó choan thì muốn mặc đồ xa nhân con bấy hay thọ sậy mà đại chẳng đó tao miếng phèm nhẹ chẳng trình màu hay có thao từ một quạt bằng hãy bù nóng lên con thầy với con khương xò xò chân luôn lửa tha ho trinh mau bẹ chút xò mà mặc rộng mặc của xa dỗ mộng lửa tha slap về nha nơi lửa tha slap là xa rồi nè ở lùng mặt kia tròn thì buồn chẳng tới mà lộn có tha mà nơi mùi còn nào à hay kẻ tha còn là người dân dần được hãy phụ nhóm con thay với cơ rốt mà mở ốc nhóm rồi mở đây mùi nhóm hãy với con rốt mở đây mùi nhóm nhóm đăng khuôn thì nhóm nhẹ một tăng hãy nhóm cho nó đây lừa sọc đi to thiệt hãy phải lắm lái bờ phụ nhóm nắng mà kẹp dây nhóm còn mà kẹp dây nhóm tha dục lắm dục mà nhóm mình có màu lòng quát có màu mặc dù xa hoặc màu trên màu lòng quát thấy nhóm chậm lại khoảng tha chạy tha ở đây đã quát màu dậy phép dây nhóm phòng má nắng khi với đôi này không rương lô sọc nhóm bên bên bằng vậy ta tả nhóm lô sọc mén bên tái rương nắng cứ rương đại vật rương đại lòng quát lòng sạch sạch cột lông pu nhom bên tái đo nặng lô sọc ở nhom bàn đằng việt hãy nhom sân tha ra ok đôi chia được để tha tuôn kia pế được tha trái đòn pế chứ về nắng nhom nơi tuôn pế hai giờ nhom phẹp dây nhom tha nhom bàn dục mánh tha lô sọc nhưng khương chân còn ngon khương là việc pu thử mặt lông mấy con dậy máu cứ đôi kia bệnh bệnh chẳng tận tai thỏa nhóm nơi tu bếp thuật ông như là chưa nhóm hai giờ
giảng ai nơi tiếc lắm với khác cái lon này cho anh bị buồn lắm với khác nhận đào từ chú nôm chú ấy á đột nhiên là cái đào mà mơ mà mơ ấy chứ xung lọ dơ mà ấy vừa tha về nhóm nơi tối nhóm vừa sâu con rồi vừa tha mọi mụn mà vậy lắm toàn lưu dây tha và mạch và mòn á ta đang tha mọi mụn mà gì bọn nằm như rừng trang thiết nơi cứu thoát chuộc đáy bọn bàn tay toàn thà trong tranh lệch ở bọn đang thà nằm miệng bọn sau bảy ngắn. Ok, nì dạy rừng là bọn bà rì mặt bao nhiêu mà nẹ lại con mang chuộc bà tẹp tỏa đà việc sẵn mà vì chùm lại mà dạng đáy đây là con mang vô sạp khởi hình chân hay bù bà khót chẳng nãy quát bánh sao cứ nhớ bù bọc quát lớn chẳng mày chồng sẽ hái cái này lời ni dương châu đó sẽ riêng trong cái sẽ riêng là mà prey mặt côn bởi bởi dương tại mà đó sau đây bong nhóm chỉ prey mà để control video mày để nhóm chơi start video mày mình tên nên bây để nhóm thơ ca nghe xem xem chẳng con hay ta chụp chân cảm thi đi nghe thấy nhóm miền hướng chơi chung mày cả hai chiều mà rướng bị bảy rướng để tẹt to cho mình nhập tẹt cha bỏ nhóm bỏ sạch rưỡng nâng cứ sạch nâng tích rộng phẩm bao nhiêu vì tớ bây sạch rưỡng nâng nâng tẹt chạc nhóm tẹt bây sạch rưỡng nâng tầm đó hay tẹt chạc bao nhóm nâng cứ sạch nâng tích rộng phẩm bao nhiêu nâng bên lan đây mình dùng thạc bên lan chạc nâng hay tẹt bao nhóm và phê chụp tẹt là vậy hay mà đông mà chua dễ tức anh dễ tha đầm bon khẳng lớn đầm bon khẳng cao thà tẹt nhóm nâng tẹt là vậy đầm bon khẳng lớn chẳng á hay bây miên bây muốn phèm là về cho cho khnì để chặt khang nhom hay te nhom nơi chặt chặt khnì chẳng hay là khang khỏi te nó là việc nhom ở bọn này chỉ tập hiếp cứ là việc tham play stock đam chơi thủng thông mệt te hay miên băng miên te mùi muối là việc nắng khai anh dễ thay làm bon khang cao anh dễ thay làm bon khang cao làm miên nữa luôn nơi mặt te pip te miên băng châm tray nằng châm cô ấy chẳng nó bỏ hay đập về dân cho tam phơi lông vậy tớ miên phơi lông chọn phơi lông khoát khoai tam không thằng phơi thằng cào nâng ai vậy tớ phơi thằng đương vậy tha phơi thằng cào nâng vì miên price stock cho nên ai tập về giúp vậy tớ ai tới chỗ là nghĩ được cái giúp tớ cứ vậy tớ mà phơi thằng cào nâng cứ vùng ngặt sôn chân tầm đồng bọn dân ai vậy tha vì ngặt bạc hai phơi giống như ai mơ khơi chẳng nhóm dạy sạch rưỡng nó cứ dạy bị lục dây mà nè này còn luôn là khẳng khẳng cao không là việc không khẳng cao vậy chứ còn phật quát nè lục trời nghiệt chứng phật láng và thay mặt quay mặt bua nữa còn mặt phè mấy còn trời ngược bị dục chứng á bị dục tiếp lư nó còn ngược nằm bay từ đa từ không khẳng lỡ được mà đồng tiền nhóm nó nằm bay từ đọc tinh trời nơi giữa trời chứ còn tròn má hay còn quạt thẻ quạt thử vậy tới là việc thẻ quạt đa mà nó quạt đa việc cắt miền đàm xoài miền đàm thằng nào đàm đô người chẳng là bỏ quạt đa cắt mà đôi lơ lùng mà đông tẹt quạt ấy được cả khu tẹt quạt trong ngày và hai chia hai sập mai được cầm đòn mai thì chẳng tới quạt các bạn chụp tẹt cho mỗi nàng mình nụ nó còn coi ao chụp cung còn coi ao chụp cung hay đình coi dùng chăng hay dây nó còn đằng ấy còn thọc chụp bát tét chở nó miền tây chụp cùng bát tét hưởng mặc lo ấy chăng này còn cái thang còn đằng thạch mao vậy chăng còn ăn vậy chở cứ còn đa thòm đa vậy tới cứ còn cái thang còn ăn khai vậy còn là việc thang còn là việc cái thang để xây nó sập quên bị ai không mau không dễ tới không mau đây chân không mau dễ tới ao trực công dùng tạm đòn cứ qua thay hiện phay thì tên đang tới qua thay có trọc khơi nha chân có sợ phay nha cái dùng chân vậy hiện sợi hưởng bị toán nó còn nó phun hàng gram nâng này sợi hưởng nó chầm lại mình tên mong là việc nhôm anh vậy thay sợi hưởng nó là việc đôi dân đa cho tới chơi tia bị tia lục dây nắng mà nẹt nắng hay đa tới cho tam phân lùng cho tới chưa đầu tiên chân dương ban ở tờ đo tè mũi tè nắng tè cả đá bằng
té nắng chung quanh té cả đạp băng nó mới hạ băng nó băng chỉ chấm trời á băng chỉ chấm rồi cái sạch chỉ chấm trời á bọn té nắng cứ châu tam giờ là biệt tham miền plei châu tới non chẳng tới miền băng chung quanh té hay môn à plei châu tới non té cả đạp băng nó cứ miền nằm xoay thùng thùng song khang mình té nó hay là biệt tha té nắng té nó là biệt mà cha nó ở nơi tề mà cha nó cứ chua đạm bay rồi chôn chết khmer rồi chôn chết islam thì chẳng mình nơi còn ai lôi mặc hai màn chẳng á ai chui mờ sa chấm tre chấm câu thì chẳng á hay té nó là biệt té miên kề khẳng cao là biệt té chơi hay miên kề đặt khẳng khổ mà dừng coi ba nó té nó ai ta tập hiệp chẳng hay té nó sạch rương miên kề vậy đầm nát chả vậy to to kia bàn tay không mặt đai bàn chụp đây vậy tam chặt chặt còn vậy ta chụp bàn tay hay miên nhảy mũi nắng á miên là biệt nơi khỏi nắng còn mền ăn miên te mỏng là biệt tha te đặt mũi mũi bàn tay miên to xoong cắt te đặt đặt nắng từ chở thì thiết miên te chôm chôm kia và nhảy chẳng te đặt đặt nơi te cả đạp băng nắng á miên lục bu mà nè nắng còn vậy tha có chi mà to cắt ta té cả đạp băng hay mình làm xoay thông vì một té nữa hay còn khơi thà miền mình được xoay chồm mà xoay với tay ở miền trường thì qua thà ô quạt sụt gió ai bên đang chìm một tàu nâng và thà ôi khơi xóa xóa về chẳng á hay to tờ sạch đường một tàu tiết cứ té to chỉ mùi nồng té không té ở cả đạp băng là thành đầu bói chưa ở thà quạt bông đặc biệt thà côn và xa quạt cứ chỉ sợi dây ở khmer bảo giờ nghe ở là biệt chè là biệt sạch riêng là biệt thay nước nóng tiền nắng ở là biệt miền nơi to to kia là biệt chôn chiết khmer chôn chiết islam đô là hôn và anh vô tha nơi ở cả chẳng thử rơi trên nhớ vô là bọn là biệt tha cô sa để nơi cao ý nắng á cứ chôn chiết islam hay còn miền côn pro mà nè mà là miền côn pro mà nè nắng côn pro nó còn điệp ca cho mùi nắng sợi dây chôn chiết khmer bảo giờ nghe bật tay sợi dây chôn chiết khmer nắng thử châu sạch chỉ chôn chiết islam nhớ nghe bọn hay chưa ở tha quất rìa cá ban và hai chiều mình bàn còn mình ngày vậy rồi có chùa tết đó và hai chiều tha vậy chẳng chán tha chùa tết rồi rìa cá hai bên đang nhầm được tu thì bên đang nhầm đằng phủ dùng bàn từ ở rồng cá đang lấy từ lấy là bị dân miền không ai từ lấy nhớ bộ từ lấy từ ấy thòng một đá là bị tha lục dây bỏ dân châu châu rồng cô ca và quạt này chẳng á châu để nhầm cô ca islam ắt miền ca dục ca ấy là biệt tha ca bị bật ấy chẳng á bổng hiệp trong cô ca bị bật được có hiệp trong ấy chẳng á giờ nhóm tư chẳng tới nhóm ba tình lấy nhóm trần nạm tha bê nó có hiệp ca ba chân bàn mà ngay thế hay rồi dạng bê bà mạng ngay cao ấy nắng có lư đồng nâng tha con cầm lọ tha cho dịch Islam nó còn bàn tự cho con là để tết nâng hay sạch hướng để tết nâng dây chở nè dây chở phép to to kìa dây tha một lần tầm nào sạch rưỡng nó còn run nơi trong tên nắng mà đài bọc con cũng nói nắng là biệt thay có thay có chụp sạch rưỡng chở nó trong tên nắng là biệt chồng lại rưỡng chồng lại là biệt thay quát nó trong tên tê ở đây là nghịch lá ở toàn bánh là tập bạc lương thêm cứ lỡ tên nó tập bạc lương đợi đại tầm đồn là biệt ở bên ô tô tì đẹp chờ là biệt thời tế chạy còn tại chẳng là bộ ai có thay chụp rưỡng chạy lên đài giờ ở chẳng là có thay ai có tha con bà con nó cứ con dạy tha cứ con bà con nè vì mình ta nè hiệp ca sẵn bà con cho ngốc sẵn mai ư cho ngốc mình ta mình ai tư xâm rạch chất đây nè từ chóng co thế mình ta khám ạc nôm còn dạy chắc ai mình nè ô đằng sau sẵn hay cần là con có sẵn lạp liếm á trong trình Islam cứ kì rung là việc nôm rung sọc tờ hai đôi dương nè mà ta kì do tờ bà chọc mổ nhá bóng hay cái miền sâu thoa sâu đây chẳng tờ hay là con có sạp liên quận rồi vẫn trên bị tết nóng liêm thầm đông bọn rơ tăng prắc thầm đông rơ nâng hay vì miền sạch hướng bậc bánh nâng nó khó đại kẻ to như mùi nó phung khẳng khảo nâng á nó bàn nâng nó bọn hay bà dạy bị phung khẳng lỡ vinh sạch hướng nó bị ác sức khai đá bàn tay vì hướng đại phẹp ai đá xâm rạp phung khá lớn là việc nhóm nó khỏi tè nhóm tam đồ là việc tha
tè nhôm đôi nhôm dậy phẹt chẳng tè nhôm chỉ tè là về bay buôn phẹt là về cho khnề lại chất khang lại chất ấy chẳng á là việc nạt khang khỏi nó bị prey stop pe hay vậy tới tè là về cho khnề nó cứ miết tè nhôm muối đại miết thui bao mà khang cào là việc miết thui bao tới khơi prey khang khỏi nó ngon bổ hay là việc tè là về xem xe nhé ăn miết prey rồi cả thui mà khang khỏi tè hề tè cái bật chân đầm đòn chẳng miết prey lông khang khỏi mà chua nó mà phơi chẳng phải nhung bạc tới nhung ai khơi phơi phong ai khơi nhờ ta tập hiệp đây thằng cào nhung phong dục ngặt thì chẳng ngặt chẳng á ai là việc ai tập về chốt nhung chốt chân coi lấy phổ biến từ chia ở phía bên đây miền ấy chẳng á bọn chốt chân coi lên mùi dây nhung rồi có nà kê xem xe chẳng á nhung bên đó nhung coi mùi dây nhung hay nhung bạc vậy tới bọn ai vô lấy tha te thằng cào kia miền bạc thủy thì miền đất te nhung mới bạc thủy này về dục ngặt chẳng dục bạc thuê tới cho mình khơi nhưng mình chỉ làm từ bây giờ bắt thuê tới mình phơi từ mà thuê té dương thở viền người thành cao ấy vì phơi từ mà thuê té dương hay mà dân nữ dân đắng ấy cái tua trong hôm nay cái tôi nay cái tàu rồi tờ niên mình được đa cắt ấy dân đắng ấy của pe khác còn và hai chị mình dùng nát nát thì giờ pe nó cứ và hai chị mang bằng mũi bằng pờ rồi còn mang bằng pờ vô bị chân miền mình được đa cắt mình mua những tơ vừa khỏi nó còn miền mình nơi này hay hay pe nắng ở đặc biệt tha nhóm khơi mà đâu đặc biệt sầm màu không mơ hay rút cắt vần hay nhóm cắt tha nhóm khơi tâm này ai gì bàn tay dây nhóm cắt khơi này đặc biệt tha dớn mà nữ dớn bà dớn đá đặc biệt tê là vậy bấy bốn phèo phụ mũi là vậy hay đa mình đa nè lươn đo thế này cắt trùng bạch mà nữ thấy vô lại bọn thì tha bà mà nữ đá ta cắt àm thuya dân bạc phlư tầm mập thuya nữa khi xem áo vấp to từ mức là ngất cả khi mà được đa đây người ta đi admin mòn cứ admin mà được đa thêm đơn bồn hãy xây dựng một tòa nâng tiết chỉ xây dựng trong khỏi bằng nhóm này cứ xây dựng là YouTube một tòa tòa thêm đơn bồn nâng nhóm anh dạy tham bằng mặt y tế đó là việc tha dạy bị đường đại nhóm anh chụp một tòa chỉ mỗi nâng chùm điện một tòa đại quạt chui thay ra sao bộ dương tàu ai nhớ nó bong hay dùng chỉ cờ tròn vậy tha là việc tha dương luôn đây lại nãy giờ thời cờ độc kê thì thời bọt từ thời thai tôm sống ăn ở xa xa ti tăng lại đại dương luôn đây nhớ nó bong vậy bây giờ nhóm nơi tẹt chán nó nhóm chụp tẹt cho mùi đường chuẩn bị tẹt bong sao chứ hướng chờ đây chụp đại chụp tẹt nằm một tay còn mình thua dương tẹt còn thua là việc bằng hang chỉ rụp bằng hang chỉ rụp riêng được cả ấy á bọn sai chừa này nhung dậy nắng cứ nó pe này là việc tha miên là việc tha trong điện té nắng cứ quạt sầm đai chỉ rụp riêng lục ta nhung quạt miệt thùng á lục ta nhung nó cứ quạt than nắng nhung nơi té này ấy bọn quạt sầm đai chỉ rụp riêng lục ta bọn nhung hay quạt ban la lục té bọn là được tay em chọn chế ta nhóm cứ phật lắm cơ tự thôi ca bạch bạch này bình tái nhảy nâng mấy trong khơi ta nhóm là được tiền nhóm ọt đăng thà bê nâng đăng thà chiều vậy bà có thể hay nhóm làng tầm mơ tòa thả ư ở mình được tê nhóm khơi nhạc kết làng nâng nhóm chọn cùng ai là hồn cái nhóm bàn đài xô đặc kê tòa tờ ngay tòa tờ lực bà tòa tiết cứ lục ta mà nhóm nâng bình nhóm tòa làm đòn hay quạt ngon thay chơi pin này kết nơi lửa tẹt đung cái đèn nè hay mà tẹt mình tập pin nè hay còn ai đi nhôm tập mới tiết nhôm tập mới tiết bắt khởi tiền bông bắt khởi tiền hay riêng và to tiết nhôm to chụp to đẹp đó bằng pin đập ngày pin đập ngày pin đập ngày trắng nhôm ban tập đây nơi lửa tẹt nè tẹt là bị mà cho nó bông nhôm lan tập đây bằng pin đập chiều tập đây to ắt nè đây là thì chìm to ở lư sầm đầy đa món bông bấp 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 đêm nữa dân đa chứ nhá đêm nữa dân đa rồi chăng những đại thì chìm tới lư sầm đầy đa nâng chấm ba của con tham mềm đầy đa và tái nhung ngợ mơ chơi mơ nam ở khơi để bong ơi ở miền khơi miền đất tây tớ đại thì chìm chậm ở tiết lư đa tiết ngớp ở lư đại thì chìm lư tiết à nhung trong đằng trong lư đá bóng rột và đào đi đại chia cho bất lứa ngớp ăn đứ này nâng này đằng ăn đằng ấy kế tiếp này bên đằng ăn toàn đằng ấy kế tiếp tỏ từ chùm dậy một dây
chụp dây mình dây bằng năng ó là việc lời tia năng nhôm đây còn thân năng tia thì họ tháng chỉ điện tia hai vậy chụp chỉ điện tia hai trắng ó hãy đây phải lời kiện này rồi nhá hãy sẽ hiểu này dây có tháng có cực thấp hơn nay chỉ điện tia họ hơn sầm đài chỉ rụp riêng mình nhôm á mình nhôm còn được không tiếp tục hai lời tia năng các bạn sầm đài chỉ rụp mình nhôm coi tôn một cái trọ sật sọt sật ấy nhá hắt đang thấy con mình bằng đồng ấy bên năng nữa ai chấm này sẽ hiện trong cloud để nơi tê cha bao nhóm nó chụp chụp một chuyện tê nữa bọn là việc tha ap nó nhóm sơ sủ khuôn này bọn là việc những khmê nhé nhưng sơ sủ khuôn nhưng là tẻ khuôn đây là việc tẻ các ba tâm môn á hay phần này nhưng mình mơ tới lờ tẻ cho tới mơ tới lờ đó bây giờ tẻ các ba tới phần này mơ tới lờ có khơi nhở ô khơi chuyện tê mình được tê được tê cha nhóm chỉ chụp những tê được say bọn bé ai bộ ran sọ về nhóm đang tham bé ai bộ ran sọ về coi pan này lửa các ba thằng này nhóm tạm đồng hãy ắt khơi ắt khơi một cái một cơ mơ ắt khơi bằng một phần tay khơi được chỉ được riêng qua đó phần tay khơi chỉ được riêng qua hay nhóm khơi thì nhóm bật này kê nhóm đồng bò đằng nhóm kê thay chỉ định tết còn thay là sao tết nhóm ắt ắt mềm làm thay khai chứ phần tay mềm làm thay ắt đứt ắt sơ khai phần tay khai tết giam giới bên đằng ở hay nhung khơi hay nhung bật này cây nằm đo hay mà trà chỉ vật đây ở hạ dụng khmê nhà chụp hay bày buồn đập cho nam được đập mùi đập pì nhé đặc biệt thế khơi hay là việc slot này tập đặt lại nhung đặt dây nhung dây nhung quạt thang quạt ở vô sập khơi chỉ điện tiền này vô sập thang ơi bỏ tiền quạt phong man ở bên này cái chuột bỏ tiền bỏ đi lại tiền quạt đi chẳng á hay tờ tờ nắng mình này thay quạt màu bây giờ sao phải thay ơi chui thắt mơ chui mơ tẹt mơ ấy chẳng ấy là bị trắng trắng oh hay bông sải hưởng hay ok bây giờ cái này xây riêng rồi bao dương là ngày nít cứ miền tây bắc bình đăng tế đời xa tại giá ba màu từ riêng nó chụp một đập bì đập ram oh nhưng thao ở trại play mật bao dương mà lại tiếp ra sau hiện còn về về còn mau về về ok anh chàng ở quân từ đó phục mạng vừa là khi đại tài trả tạm đan nơi cầm thì bảo sao pre room hay những cái chuyện episode thì cái số buồn này hay xin không là ông quân đó khi nên là từ chạy lấy sẽ yếm mau dương chưa bắt to tiếp làm bay ban bảo sao mà chạy cái này sẽ đảm chẳng hạn hay ở quân từ đó phục mạng vừa là khi mình tên là tài trả quan tro hay các đôi chuyện cho nên pay video này mình làm lại là bảo tạm đan tôi sẽ nói yeah nên mình play một bài dương phía mà tiệt đấy thì dừng lực từ episode khỏi tiệt là mấy ở cột mà bỏ sài chứ nữa ok anh chẳng bản thân chưa bóng môn là khi tôi sài tam để giải YouTube xong mà cho subscribe này mới phong hay complete đã sân nhà cả đồng hay bản thân chưa bóng môn là khi tôi sài tam để giải Facebook xong complete like đi mình có follow page này mới phong là mấy tụi bạn nữ video thông mấy để nhóm tại tại phó chi điên rươi rươi nghe chi điên rươi rươi nè ok chẳng đôi chỉ ở miền ấy thử về ngày tiếp tế pi episode 94 này cầm thì bảo phải sao bơ rốn sớm xóa cúng là sớm trong điểm liền.